украинлилер ишгали тілген Қырымға енді бармай. Бұны Украина дәвлет сынар қызметінің башы Виктор Назаренко білдіре. Оның сөзлеріне бинайын 2017 сенесінің бірінде черегінде жолаушыларының ақымы 25%-ға әкселді. Нақлиятының 45%-ға. Ве бұл кетішат деймейдір. Айны вақытта Русия матбуат васталары туристик мевамының муваффақ олмасыны көстермеге тырыша. Назаренконың айтқанына бинайын умумен Қырым или Мемури сынардаки вазиет керген олып қала. Сынар қызметі ишгал етілген ярымадада Русия ордуларының әп артмасыны қайдете.